Halo guys, come back again with me, Tangrin Ganteng. Kali ini mau ngerekam ada ini sendiri ya. Ada gembel lagi tidur di bawah alias di ubin. Oke, saksikan. Itu nggak diganti, Hah? pengaturannya. Enggak, masih yang tadi auto ya? Ya, masih yang auto. Watch it out.
Yes, thanks for watching and bye bye.